Dam kim tek hiam Zomi laizom u le nau, nu le pa a kuama ciat, leitung mun tuam gam tuam a om, Zogam khua le tui pana om Zomi a kuama khempeuh hih mun panin ah hong muak le zahtakna kong pia hi. Tu-in ah Zogam sung hi ta leh, Zomite sung hi ta leh, leitung mun tuam gam tuam a thupiang thulamdangte a tuamtuam genkhawmna i nei nuam hi. Zogam galkap ZRA le EC Sut Lam Khai suakta ta. May 17, 2025 ni-in ah Zogam salpha ZRA le EC pan Sut Lam Khai suakta ta cih thu kiza hi. Zogam galkap ZRA le EC ahi Sut Lam Khai cidam takin hong ciah thei ta ci hi. Zomi a kuama peuh thungetsakna hangin cidam takin hong tung ta ahih manin lungdamna i pulak hi. I mipih i sapihte pen cikmah in kitaisan ngei lo, kinungngatsan ngei lo ci uh hi. Amah pen ahih leh Zogam Tauleng khua le Dalkhai khua kikal ah Zogam galkap ZRA le EC le Zogam sim dinga hong kuan CNA te tawh kikapna hi a nanna ah a kiman kha ahi hi. Zogam galkap ZRA le EC ten hotkhiat nading lampi zongin ah CNA te tawh kikamkup in ah thu tampi vaihawm uh hi. Hih a kikapna vuah, hih a kikapna uh pen April April ni 4 ni-in ah CNA le a pawl tuamtuamte Dalkhai khua a pai un ah, tua khit tak ciangin ah Tauleng khua lam manawh in a pai laitak un ah Zogam galkap ZRA le EC ten na nang in ah Tauleng khua tun ma ah nasia takin kikapna piang hi. Hih kikapna panin ah a mat khak uh ahi hi. Zogam galkap ZRA le EC ten hotkhiat nading lampi zongin ah hih a mat khak uh Sut Lam Khai pen Tauleng le Dalkhai kikal ah CNA te tawh kikapna vuah Zogam galkap ten a kap liam uh CNA pa tawh kikhek dingin ngen uh hi mah leh CNA lam panin ah lem lo ci uh hi. A hang tuamtuam tawh hun teng paito in ah Zogam galkap ten ah CNA te tampi tak i hing mat kei a leh hong suakta thei lo ding hi ci mu uh ahih manin ah Zogam galkap ZRA le EC ten CNA te mun tuam, CNA te i kem ahi zongin ah a mun a phual uh tampi tak laksak in ah a galkapte uh zong hon khat hing matsak pah uh a, tua tungtawn in ah mi kikhekna kinei thei a, galhang Sut Lam Khai hong suakta thei ahi hi. Hih vai pen social media tungtawn in ah a gen dan uh hi leh ZDCI hi ta leh Zomi Women Power te hanciamna tawh hi ta leh Zogam galkap ZRA le EC vaipuak gelsiamna hang ahi hi ci uh hi. Makai hoih i neih pen lungdam huai mahmah ci hi. Mailam ah Zomite in thunget khiam lo in ah khan semsem ding hi hang, thungetna a gahte kimu thei hi. Pasian in Zomite hong nusia ngei lo hi. Zomite in pen i misate ki-it in ah Zogam galkap Sut Lam Khai pen Israel galkapte in amau galkap khat le a galte uh 1000 a khek ngam mah bangin ah Zomi galkap ZRA le EC in zong Zogam galkap khat le CNA thum a khek ding na sa het lo uh cih kimu thei hi. Zogam le Zomi a dingin a nuntakna luangkham in na a sem Zogam galkapte a sisan lum a luan lai tengin ah Zogam le Zomi a dingin a semkhia, a piakhia taktak uh ahi hi. ZDCI hi ta leh Zomi Movement thapi a, Zomi Women Power ahi zongin ah, Zomi movement kipawlna tuamtuamte i vaihawm siamna tawh, makaite gelsiamna tawh Zogam galkap a sem Sut Lam Khai pen Tauleng gam kikapna pan CNA te hong masak le CNA galkap mi thum tawh lungkim huai takin a kikhek thei hi in ah, liam le bai, nat le sat om lo in ah, cidam takin tu laitakin ah Zogam Salpa Sut Lam Khai pen Zogam galkap ZRA le EC te kem ah cidam takin hong tung ta hi ci-in ah genkhiatna nei uh hi. Hih Zogam tangval Sut Lam Khai pen a kimatna a hang lian pen CNA te Dalkhai ah hong paito in ah, Dalkhai khua zing an neu in tuak hi tak ciangin ah, Tauleng khualam manawh dia pai tak ciangin ah, Tauleng khualam panin ah Zogam galkap ZRA le EC ten gam sungah na dal in ah, na kap uh in ah, nasia takin kido kikapna piang in ah, hih lai mun takah zong CNA lam panin ah khat Zogam galkap ten kap liam in ah, a si ding a ticia khin mahmah khat na om hi. Kidona pen kizomzom thei ding dan dim lo ahih tak ciangin ah hih Zogam galkap Sut Lam Khai le ama i a mapanpih a lawmte in ah Zogam galkapte huh dingin ah a paina uh lampi panin ah, amah hong kiman kha a suak ahi hi. Hih bang teng tawh CNA ten ah a kem lam vuah paipih in ah bek tham lo in ah, a nu a pate phongset in ah, na tapa uh si khin ta hi, na vui bawl un ci-in ah phone tawh a gen uh tak ciangin ah, inn lama omten a na vui bawl ngei khin uh ahi hi. A vui bawl khit tak ciangun ah CNA te in ah, hing kik hi ci leuleu in ah, video ngiat tawh amah pausak kik uh in ah, hih bangin ah thu le la ahi nia nua, thu tuamtuam hong om kawmkal ah hih bangin ah, Zogam Zomi a it Sut Lam Khai hih bangin ah cidam takin ah hong suak ta ahih manin ah, Pasian tung le Zomi le Zogam a dia nasem kipawlna tuamtuam tungah i lungdam mahmah hi. Lungdam hi. Video ngetsak mimal kim tungah lungdam. Hih dan thute pen social media tungtawn a i muhte a kihawm sawn i hih manin ah, a kigen sawn i hih manin ah, a man lo, a dik lo om le zong comment lamah hong at suk un. Lungdam.